Buat teman-teman yang sedang mencari baju seragam PDH, sedang bingung mau beli di mana, cari kemana, ini saya ada baju seragam PDH yang recommended banget dari 3RZ Collection. Ini bagus banget. Saya juga pakai ke kantor dan teman-teman saya juga banyak yang suka. Mereka banyak yang beli. Saya pakai yang warna coklat tua, ini bagus banget. Bahannya tebal, menyerap keringat. Harganya cuma 160 ribuan saja. Silakan bisa CO di keranjang kuning.